gua̱n nyin kän ni ben nyam a gua̱n nyin jam go̱r man. Aman ti mal a wee lat ni guini kɔ buni kɔ na bi thal kɛ wee kɔ gua buni kɔ. Ka luɔc. Ni di ben gua gur kɔ tɛ gua buni mi cɛ wä thin. Dɔn ɛ kɔ buni. Dɔn muɔŋ ni kɔ dɔn ɛ ma thin kɛ buni kɛ. Kan mi lɛl kɛ ni yɛ. Ciɛ ruac ɛ ta̱a̱ thun mɛ. Ciɛ dee ben guɔ̱r guur kɛ cäŋ däär ɛ jɛn bɛ jɛ cäŋ däär mi bä bä thal ciɛ jɛn bä ma naŋ thäär ɛ ta̱a̱. Rut ɛ gat ɛ cɛ guur. Bä yɛ thäär dee kä yɛn ɛ guur ɛn da̱a̱. Bia ŋi̱th ɛ bia riɛŋ. Ɛ bia riɛŋ ɛ to̱o̱ yɛ. Video mi raar bɛ kui̱ kä ɣöö ci män cikɛ pa̱t kä ciëëni. Wala wän kɛn gua̱n muɔ̱ɔ̱ŋ ni bunä. Ca ɣöö ba gaat bakɛ thäri kä kɛnɛ wuni ca päl. I̱ yɔ kuut wä tɔ jɔɔr bɛ wä mi̱th kä thuŋni bɛ mi̱i̱r jɔɔr bi kuɔŋni wä ja gua̱a̱r luɔmni kä wä ji̱n ciɛ thäri kä. Wä canɛ jɛ go̱r kɔn bi kɔn wuni bi kɔn kɛ thäri kä. Kä bi kɔn gaat bi kɔn kɛ thäri kä. Ciɛ wä buni ca dee math kɔ jɛn ɛ duŋ mɔŋ ɛmɛ gua̱a̱. Ɛn ni ɣöö jɛn cɛ dee ya̱r ciëndu kiɛ cɛ dee ya̱r ta̱a̱ ɛn dee cieŋ ji̱ yɛn cɔwdu dee cɔwdu thätdikä. Kä dee gaat dee kɛ thätdikä dee gaat dee kɛ yop kɛ wut. Nhɔk ji̱dɛ mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ kä jɛn nhɔk waŋdɛ mi gua̱a̱. Kɔn cia wiee te wuni gua̱th luɔ̱ɔ̱m ni kä ɣöö ci kɔn kɛ thätdikä. Kuk la te gua̱th ni ti mi̱th kɛ thi̱n jɛ la mi̱i̱r kɛ kä gua̱th ni thööŋni. Nɔmɔ nyɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn kunɛ video mi cut kɛn. Bia te mal. Ba ci lɔc nal tɛth. Bia subscribe kä Buɔ̱m Comedian Facebook page, Buɔ̱m Comedian. Bia jɛ kɛ tɛth.